Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Tunxdorf-Map, genau. Ja, ik heff mi nu entslaten, dissen Trecker un dissen Ladewagen to verkopen un mi denn en vernünftigen Ladewagen to kopen. Also mit den lüttjen laad ik ja de halve, laad ik ja de, ik mutt vörbifohren. Scheiße, ik glööv, ik bün verkehrt fohrt. Ik mutt weer ümfohren. Ik mutt weer ümdreihen, ik mutt weer ümdreihen, ik bün verkehrt fohrt, ik bün verkehrt fohrt. Oh, du, du, du. So. Hier achter mutt ik of. So, denn mööt wi mal kieken, wo de Landmaschinenhändler is. Ik heff nich 'ne Ahnung. Ik weet so ungefähr, wo de is. Un ja, ne? Dat is mi ja to min. Wat wi. Wi müssen ja na de Raiffeisenbank, müssen wi hier an'n Enn von de Straat müssen wi ja na links. Un foort mööt wi na rechts. Wenn ik mi dor nich ganz verseh. So. Ja. Ik frei mi ok, dat ji dor sünd. Oh, hier, dor is tatsächlich, ja, dor is man ja noch ziemlich zügig. Landmaschinen. Open is ok, ja. So. Oh. Wo kann ik mien Wark denn verkopen hier? Dat süht ganz ut, as wenn man dat dor kann. Oh. So. Beides drop. Un ja. Ah, 94.000, de verkoop ik. So, dat lett ja al ganz anners. Un denn noch mal ehr den Ladewagen för 16.000 ok verkopen. So, okay. Un jetzt do ik op Ladewagens, Ladewagens, wo sünd se? Dor. Dor, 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 kopen. Denn 240 PS in de Garage. Wo groot sünd miene Treckers, de ik hebb? Dor hebb ik een von de 320 PS. Denn kann ik mi den Ladewagen, ah, so, boah, dat passt ja. Kopen. Jo, okay. So, denn hebb ik nämlich ja mal den Denn hebb ik noch 105.000 poor Zerquetschte. Aha. Goot. Yes. Torüch. Ja, nu mutt ik natürlich jetzt weer na'n Hoff trügge, ne? Affohrer rutsmieten. So. Denn will ik di mal even weer dorhen bringen. Hier achtern hen. Hier is ok de Storn un dor steihst du ganz goot. Trüch. Rückwärts. Ach so. Ah, ik kann hier ruhig middendrin parken. Eerst anner Geräte staht hier. Ja, dor kummt naher noch en Ladewagen dorto, aver dat, jo, Zusatzkupplung dor noch an, jo. So, denn geiht jetzt weer Richtung Landmaschinenhändler. Tempomat. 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 Ach so. De harr ik op 10 km/h instellt. Dat kannst du ok vergeten. Dat is wegen Gejage. So. Ach, kiek eens, dor is man denn ja noch zügig, wenn man wat Nees bruukt. Oh, ik mutt wat drinken, ik heff en Kratzen in'n Hals. So. Dat hammer. Wo is denn mien ne'e Ladewagen dor? Och, ganz fies henstellt hier, wa? Wie gesagt, op Wo sall ik dor denn nu ankamen? Kann mi dat mal een vertellen? Wo is denn dat Tor? Hier is dat Tor. Oh, hier is dat Tor. Oder is dor noch en Tor? Dat is ja gemeen maakt. Nee, hier is keen Tor. Dor mutt ik doch, dat is ja richtig fies. So, jetzt laat uns aver ok noch even kieken, wat dor achtern is, wenn wi eenmal hier sünd. Hier is weer Saatgood, oder wat? Ja, Sateree. Un hier is 'ne Hebebühne. Okay. Agrar, wi seggt auf Wiedersehen. Seht to. Na, passt. Denn man, tschüss. Tschüss. So, Innenansicht, Gas un weg. De Torroller, de süllt wi dicht maken. Jo. Denn hebbt wi dissen Deel ja nich alltoveel utfreten. Aver dat ännert sik denn hopentlich in'n nächsten Deel. So. Maakt wi mal weer Außenansicht, dormit ji ok seht, wat Saak is. Un dormit ji ok seht, wenn ik denn Pahl dor ran. Mal kieken, wo dat hier nu mit dissen nu geiht. Ik hoop ja wat beter. Ja, dat lett ja wesentlich eenfacher. Okay. Oh. Nein, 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 Arm. Alles mitnehmen, alles mitnehmen. So. Ja, hier, dat lett ja al beter, ne? As mit de anner, dat anner smale Ding. Jo. So gefallt mi dat. Na, bietje scheef is immer noch, aver immer noch beter as vörhen de anner Tüdelei. Seker nich allens mitkriegen. Nee, kiek es. Ja, dat geiht dusendmal beter. Kiek es. Na, kumm her. Jo. Passt. Dat wull ik ok noch even mitnehmen. So. Dor kummt ja al mehr bi rüm hier. Oh. So. Ah, nee, so wiet rüm nu ok wedder nich. Un na achtern hen. So. Ja. Dat funktioneert. Hä? Hier fohrt, flüggt jüst en Polizeihubschrauber. Wat söcht de denn? Wat heff ik denn nu? Eerst 57. Ja, kiek, wenn man en bietje nich oppasst, denn hett man dat. Denn, wat sabbel ik hier egentlich? Denn lett man wat liggen, aver dat is ganz, ganz min. Wenn dat mal so'n Striepen is, denn Du büst eerst dran, du. So. Oh, dor kummt ganz Bült liggen laten jetzt. Na. Ja, kiek eens. Oh, dor heff ik al weer. Wacht mal. Ik heff 'ne Idee. Nee, dat kannst vergeten. Dat is nich dat, wat ik mi docht heff. Ik harr mi al docht, wenn man de Instellung von den Maidöscher noch hett. Aver dat leet mi ja gor nix to. Oh nee, dor schiet de Döscher, kann ik woll seggen. Vull. Hier mööt wi hen. Stopp. Ja, so, ik maak denn eerstmal weer Sluss hier. Wi seht uns in'n nächsten Deel. Ik do noch mal wieder Stroh affohren un mal kieken, wat wi hier noch all so binanner kriegt. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt han as nächstes oder wo harrn wi dat dolle maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op de Tunxdorf-Map op Platt speel. Bit denn, wink.